tùr mas an deuchainn agad, Anna. Fhuair thu 95%, cha d' fhuair mise ach 80. Aidh, tha mi gu math toilichte mu dheidhinn sin. Right, ma-thà, bidh mi air ais ann an deireadh dà mhionaid, feumaidh mi dol dhan taigh-bheag. Ò, tha mi duilich. Coimhead air Anna, an robh ise nas caoile? Bhiodh ise a' coimhead mar model no sin. Yeah, fios agam. Smaoinich gun robh mi caol, ach coimhead air na dealbhan seo. Tha iad cho caol ri clò. Chan eil mi reamhar. A bheil mi? 'S dòcha gum bi mi a' dol air diet. Dìreach airson greiseag. A Cheit! Sguir a choimhead orm! Piuthar ann no às! Thalla! Claire air falbh! Tha mi a' smaointinn mu dheidhinn dol dhan gym an-diugh, dè do bheachd? Agus 's dòcha, agus tha mi a' dol air diet. Dìreach airson greiseag bheag. Carson? Nach eil thu caol gu leòr? Agus an e diet a tha sin mar a tha an t-acras gad tholladh? Hey. Hey. Chan eil biadh agad an-sin. Nach eil an t-acras ort, Anna? Well, tha mi a' dol air diet. Chan eil feum agad. Tha thu brèagha gu leòr mar a tha thu. Well, bha mi a' cluinntinn rudeigin. Dè chuala thu? An robh gun robh thu reamhar? Well, chan eil thu. Well, chan eil e sin, ach... Dè th' ann ma-thà? Well, tha mi caran reamhar. Carson a tha thu ag iarraidh a bhith nas caoile na tha thu? Chan eil e gu diofar. Chan eil sibh a' tuigsinn. Anna. Anna. Tha feum againn a bhruidhinn. Dè mu dheidhinn? Carson nach eil thu ag ithe? Son 's gu bheil mi reamhar? Coimhead orm, tha mi cho reamhar ri ròn. Tha e grànda, tha mise grànda. Tha mi ag iarraidh a bhith coltach riutsa, caol is toilichte. Carson a tha thu a' smaointinn seo? Nach eil thu caol gu leòr mar a tha thu? Tha mi a' faicinn na cnàmhan agad. Dìreach bi sàmhach, Gailey. Tha mise reamhar. Sin e. Tha mi duilich, Gailey. Tha mi duilich. Anna! Stad airson mionaid! Anna! Tha mi duilich. Dè? Tha mi duilich airson na thuirt mi riut. Tha mi dìreach drogall mu do dheidhinn. Tha mi ceart gu leòr agus chan e caraid m' arm mura h-eil thu gam thuigsinn. Anna, ma tha acras air tighinn dhut, chan e mo choire-sa a bhios ann. Tha mi seach searbh sgìth. Bha mise a' dol a dh'fhaighinn steak. Dè mu dheidhinn thusa? Dìreach salad beag. Anna, a bheil a h-uile rud ceart gu leòr? Tha, dè tha thu a' ciallachadh? Tha thu uabhasach, uabhasach caol. Tapadh leat, ach tha feum agam tuilleadh cuideam, a Chaluim. Carson, Anna? Tha thu math mar a tha thu. Well, mar a bha thu. A-nis, tha thu dìreach a' dol a bhith buileach. Oh no, thusa cuideachd. Carson nach eil thusa agus Eilidh a' faicinn gu bheil mi ag iarraidh seo? A bheil thu ag iarraidh bàsachadh? Chan eil, na bi gòrach. Well, feumaidh tu barrachd ithe ma-thà. Chan eil fios agad dè tha mise a' faireachdainn. Carson nach eil thu toilichte air mo shon? Nuair a rinn mi ag ràdh nach do dh'fheuch mi. Kate, dè tha ceàrr? Chan eil sìon, tha mi dìreach a' faireachdainn a bhith faisg. A bheil thu ag iarraidh suidhe sìos airson mionaid? Chan eil, bidh mi ceart gu leòr an dèidh. Ceart gu leòr. A Cheit, a Cheit, a bheil thu gam chluinntinn? Anna. Dè thachair? Chan eil ise ag ithe nas motha a-nis. A Cheit, carson? Tha mi ag iarraidh a bhith coltach riutsa. O Cheit, cha robh sin an fhios agam. Tha mi cho duilich. Dè tha mi air a dhèanamh? Chan eil mi air a bhith a' smaoineachadh air duine sam bith eile ach mi fhèin. Bidh e ok. Gheibh sinn cuideachadh airson an dithis agaibh. Thig sinn a bhruidhinn ri inbhich a bheil fios mu seo. Aye, bidh e math dhut, ma tha. Seo, ith am briosgaid.